Doğanın da bir dili var. Ama bu dil insan gibi konuşmuyor. Bazen bir kuşun aniden susmasında duyulur, bazen bir köpeğin hiçbir neden yokken göğe bakıp ulumasında. Ve bazen de kış ortasında buz gibi toprağa delip çıkan bir yılanda fısıldar. Yüzyıllardır bu anlara şahit olduk. Ama çoğu zaman anlam vermedik. Tesadüf dedik, içgüdü deyip geçtik. Ya da batıl inanç diyerek susturduk. Ama ya bütün bu işaretler aslında daha büyük bir gerçeğin habercisi ise? Bir deprem toprağı yutmadan önce derinlerde bir sinyal bırakır. Ne gözle görülür, ne kulakla duyulur. Ama varlığı hissedilir. Sadece biz hissedemeyiz. Peki ya duyan başka canlılar varsa? İnsanlar değil, hayvanlar. Kuş sürülerinin bir anda havalanması, köpeklerin ürkekçe dışarı fırlaması, balıkların yönünü şaşırması, bunlar sadece rastlantı mı? Yoksa doğanın yaklaşan felaketi, önceden haber verişi mi? Bilimin bile hala açıklayamadığı o sorunun peşindeyiz. Hayvanlar gerçekten bir felaketi önceden hissedebilir mi? Bu sadece bir şehir efsanesi mi? Yoksa biz insanlar doğanın diline karşı gerçekten sağırlaştık mı? Bu yolculukta sadece hayvanların sezgilerini değil, bizim içimizde zamanla unuttuğumuz o eski hisleri de arayacağız. Çünkü az sonra duyacakların yalnızca bir felaketin habercisi değil, belki de doğanın bize son uyarısıdır. Bu hikaye yeni değil ve bir masal hiç değil. Aksine insanlığın en eski gözlemlerine, en kadim korkularına dayanıyor. Ve bugün bile cevabı tam olarak veremediğimiz bir soruyu soruyoruz. Hayvanlar yaklaşan felaketi gerçekten önceden hissedebilir mi? Milattan önce 373. Antik Yunan Helike şehri. Deniz kenarında sessiz ama canlı bir kent. Geceleri Poseidon'a edilen dualar, gündüzleri taş sokaklara karışan pazar sesleri. Ama bir sabah şehir uyanıyor. Ve bir eksiklik var. Fareler yok, yılanlar kaybolmuş. Kuşlar, gelincikler, hatta köstebekler bile ortada yok. Sanki görünmeyen bir el bütün hayvanları şehirden silmiş gibi. Ve sonra birkaç gün içinde yer çatlıyor. Deniz şehri içine çekiyor. Ve geriye ne tanık kalıyor ne de anlam. 1600'lü yıllar Çin. Sokaklar bir sabah garip bir manzaraya uyanıyor. Fareler gündüz vakti ortalığa dökülmüş. Köpekler durmadan uluyor, tavuklar tüneye çıkmıyor. Yaşlılar huzursuz ama gençler sadece bakıyor. Kimse ne olup bittiğini anlamıyor. Ve sonra yer sarsılıyor. Sadece evler değil, doğaya duyulan güven de yıkılıyor. 2004 Hint Okyanusu, Sumatra, Andaman depremi ve ardından gelen tsunami. Modern tarihin en büyük felaketlerinden biri. Ama felaketten önce bir sessizlik var. Ve o sessizliğin içinden hayvanların çığlığı yükseliyor. Sri Lanka'daki Yala Ulusal Parkı'nda filler zincirlerini kırıp tepelere doğru koşuyor. Flamingolar hiç yapmadıkları şekilde sığ sulardan uzaklaşıyor. Bazı köpekler sahipleri defalarca çağırsa da sahile adım atmıyor. İnsanlar ise gökyüzü açık, deniz sakinken rahatlıyor. Ama doğa başka bir dil konuşuyor ve hayvanlar o dili bizden önce duyuyor. Binlerce yıl, yüzlerce olay. Hep aynı hikaye. Hayvanlar kaçar, insanlar kalır. Ve hep aynı soru geride kalır. Biz neden göremiyoruz? Yoksa görmek mi istemiyoruz? Bir deprem sandığımız gibi tek bir anlık sarsıntıyla başlamaz. Yerin kalbi çok daha önce atmaya başlar. Ama bu atışlar sessizdir, derindedir ve neredeyse görünmezdir. İnsan kulağı duymaz, insan gözü görmez. Ama bazı kulaklar duyar, bazı bedenler hisseder. İşte o görünmeyen başlangıcın adı yerin fısıltıları. Ve hayvanlar bu fısıltıları çözebilen ender canlılardan biri olabilir. Birinci fısıltı pi dalgaları. Her büyük depremden önce yer kabuğu iki tür enerji salar. İlki pi dalgalarıdır. Yani birincil dalgalar ışık hızının gölgesinde ilerleyen
neredeyse görünmez titreşimlerdir. Çoğu insan fark etmez ama yerin dibine yakın yaşayan canlılar, yılanlar, köpekler, kediler o titreyen uyarıyı sanki derilerine dokunan bir el gibi hisseder. Bu bir ön sezi değil, tamamen fiziksel, çıplak bir gerçektir. Deprem henüz başlamamıştır ama onlar çoktan tepki vermiştir. İkinci fısıltı elektromanyetik dalgalar. Bazı hayvanlar için dünya bir pusula gibidir. Kuşlar, arılar, balıklar yönlerini manyetik alanlarla bulur. Ama deprem öncesinde yerin altında kayan devasa kaya kütleleri baskıyla ezildikçe piezoelektrik adı verilen garip bir etki oluşur. Taş adeta elektrik üretir ve bu enerji havaya salınır. Biz fark etmeyiz ama kuşlar rotasını kaybeder. Balıklar sürü düzenini bozup dağılır. Arılar kovanlarını terk eder. Doğa yönünü şaşırır. Çünkü dünya artık onların gözünde eğrilmiştir. Üçüncü fısıltı kimyasal sızıntılar. Toprak yutulmadan önce kusar. Sıkışan katmanlar yer altından radon gibi gazları salar. İnsan bunu ne görür ne de koklar. Ama bir köpeğin burnu bizim duyularımızdan binlerce kat daha hassastır. Ve o hayvan bir şeyin yanlış olduğunu bilir. Havadaki moleküller değişmiştir. Görünmez bir panik havada dolaşır ve hayvanlar huzursuzlanır. Yer konuşmaya başlamıştır. Ama sadece dinleyenler o dili anlayabilir. Bilim bu fısıltıları artık tek tek kaydetmeye çalışıyor. Ama hayvanlar için bu ezbere bilinen kadim bir dil gibi. Toprak titrediğinde, gökyüzü yönünü şaşırdığında ve hava tanıdık olmayan bir koku taşıdığında onlar sadece tepki vermez. Adeta uyanır. Ve biz insanlar bu sessiz uyarıları görmezden geldikçe doğa kendi lehçesine sadece sadık öğrencilerine fısıldamaya devam eder. İnsan doğayı anlamaya çalışan ama onun içinde yaşarken bir yandan da ondan kopmuş bir canlı. Görüyor ama sınırlı. Duyuyor ama sadece bazı frekansları. Sezdiğini sanıyor ama çoğu zaman geç kalıyor. Hayvanlarsa sanki doğanın içine yerleştirilmiş antenler gibi. Onlar için dünya bizim 5 duyumuzla sınırlı değil. Onlar görünmeyeni de hissediyor. Titreşimleri, dalgaları, hatta yönsüzlüğü bile. Mesela bir fili düşün. O koca ayaklar sadece yürümek için değil, aynı zamanda toprağı dinlemek için. Fil kilometrelerce öteden gelen başka bir filin adımlarını, hatta yaklaşan bir fırtınanın yarattığı yeraltı titreşimlerini bile hissedebiliyor. Bizim için sessizlik olan o an, onlar için toprağın bağırdığı bir ana dönüşüyor. Ve deprem yaklaştığında yerin derinlerinden gelen o ilk uğultuyu çok önceden duyuyorlar. Ya da bir kuşu düşün. Bizim göremediğimiz şeyi o görebiliyor. Çünkü gözlerinde kriptokrom adlı bir protein var. Bu molekül sayesinde dünyanın manyetik alanını gözleriyle takip edebiliyor. Gökyüzü onun için boş değil. Görünmez pusula çizgileriyle dolu. Ama yer sarsılmadan önce işte o çizgiler bozuluyor. Ve kuş bir şeylerin ters gittiğini fark ediyor. Yönünü değiştiriyor. Çünkü doğa rotasını şaşırdıysa bir şey yaklaşıyor demektir. Peki ya balıklar? Suyun içinde yaşıyorlar ama duymaları gerekmiyor. Vücutları boyunca uzanan yanal çizgi sistemi sayesinde en ufak titreşimleri, basınç değişimlerini, hatta elektriksel bozulmaları bile algılayabiliyorlar. Depremden önce yeraltı sularında oluşan gazlar, kimyasal değişimler suyun tadını değiştiriyor. Ve balık o suya artık ait olmadığını hissediyor. Sanki evinden atılmış gibi. Tüm bu canlılar bir 6. histen falan bahsetmiyor. Bu bildikleri unutmadan yaşadıkları bir gerçeklik. Bizse teknolojiyle çevrilmiş bir konforun içinde o sesleri duymamaya alıştık. Doğa aslında hep konuşuyor ama onu dinlemeyi bilenlere, unutmayanlara, uyanık kalanlara. Yıllardır anlatılan aynı tür hikayeler var. Bir köyde
Köpekler gece yarısı hep birden ulumaya başlıyor. Filler zincirlerini kırıyor, kuşlar gökyüzünde yön değiştiriyor ve kısa süre sonra yer sallanıyor. Ama bilim bu tür anlatıları hep temkinli yaklaştı. Çünkü bunlar çoğunlukla anekdot. Yani kulaktan kulağa aktarılan, ölçülemeyen, tekrar edilemeyen gözlemler. Ve bilim sadece anlatılanla değil, kanıtlanabilenle ilgilenir. Fakat teknoloji bu denklemi değiştirmeye başladı. Artık hayvanlara takılan ultra hassas GPS cihazları var. Nabzı, hareketlerini, stres düzeylerini anlık olarak ölçen sensörler. Ve tüm bu verileri işleyen yapay zeka algoritmaları. Artık sadece gördük ya da duyduk demiyoruz. Kaydettik diyoruz. Yıl 2016. İtalya'da bir ekip bir çiftlikten hayvanları izliyordu. Ve büyük bir depremden birkaç saat önce. Sığırlar, koyunlar, köpekler bir anda huzursuzlaşmaya başladı. Normalde sakin olan hayvanlar sürekli hareket etmeye, panik halinde dolaşmaya başladı. Bu davranışlar an be an kayıt altına alındı. Yani ilk kez bir şeyler olacak hissi veriye dönüştü. Doğanın o fısıltısı artık bir bilimsel dosyaydı. Ama hala bir sorun var. Evet, hayvanlar bir şey hissediyor. Ama ne zaman, ne kadar önceden, ne büyüklükte bir şeye karşı? Bu soruların yanıtı net değil ve bilim belirsizliği sevmez. Yani bugün bir köpeğin bir anda havlaması ya da bir kuşun rotasını değiştirmesi bize gerçekten bir şeyler söylüyor olabilir. Ama ne olduğunu anlamak için daha fazlasına ihtiyacımız var. Daha fazla gözlem, daha fazla sabır ve gerçekten dinleyen bir kulak. Çünkü doğa sırlarını herkese anlatmaz. Sadece dinlemeyi bilenlere fısıldar. Doğanın belki de en eski ama bizim için en çok unuttuğumuz sesine kulak verdik. Ve fark ettik ki hayvanlar geleceği görmüyor. Onlar sadece bizden çok daha önce şimdiyi fark ediyor. Toprağın titrediğini, havadaki yönün değiştiğini ve bir şeylerin yanlış olduğunu sezebiliyorlar. Yani bizlerin unuttuğu o kadim dili, doğanın alfabesini hala okuyabiliyorlar. Ama belki bu hikaye hayvanlar hakkında değil. Belki de bizimle ilgili. Bizim kaybettiklerimizle. Kalın duvarlar, parlak ekranlar, bitmeyen gürültülerin arasında doğa hala bir şeyler söylüyor. Ama biz duymuyoruz. Bir kuşun aniden havalanması, bir köpeğin yere kulak vermesi, bir filin zincirini kırıp kaçması. Bunlar sadece davranış değil. Bunlar işitilmemiş cümleler. Bize bir şeyleri hatırlatıyorlar. Dinlemeyi, hissetmeyi. Ve şu gezegende sadece biz olmadığımızı, belki de buranın önce onların yuvası olduğunu. Çünkü bazı felaketler aniden gelmez. Kimi sessizdir. Yavaş yavaş yaklaşır. Ve doğa her zaman uyarır. Hayvanlar yanıt verir. Ama insan çoğu zaman sadece bakar ama görmez. Abone ol. Çünkü bu kanalda sadece verileri değil, doğanın bize fısıldadığı soruları da birlikte dinliyoruz. Ve bazen en derin cevaplar en sessiz uyarılarda saklıdır.